Hola, muy buenas. Hoy os traigo el unboxing de este disco duro, el Western Digital My Passport de 4 TB. Este modelo es de color negro, pero hay diferentes colores, en rojo, en naranja, en amarillo. Y además están a muy buen de precio. Y bueno, vamos a proceder a abrir el dispositivo. Bueno, la caja más bien dicho. Aquí tenemos el disco duro, como podéis ver. Se presenta muy cuidado. Y en la caja ya no tenemos nada más. Vamos a seguir con el disco duro en sí. Bueno, lo abrimos y como podéis ver aquí tenemos dos pestañitas que las vamos a abrir y ahí lo tendremos. Y ahora ya tenemos aquí el disco duro que se ve muy bien, muy sólido, muy buen tacto en la mano. ¿Qué más? Bueno, como podéis ver aquí tenemos el disco duro que tiene unas dimensiones bastante correctas. También tenemos esta guía de inicio así con bastante un poco de información del producto. Y luego también tenemos el cable que conecta el disco duro con un USB 3.0. ¿Qué más deciros? Bueno, el tamaño del disco duro es bastante contenido. Bueno, como os he dicho, esto es un altavoz Sony para que comparéis el tamaño. Y también aquí tenéis la diferencia con un bolígrafo Bic para que veáis que es muy contenido. Y bueno, también os dejaré en la descripción enlaces con discos duros también que están muy interesantes. También os digo que este a mí me ha gustado bastante porque creo que está muy bien porque tiene, por ejemplo, cifrado, por lo tanto le puedes poner una contraseña y te aseguras de que no podrán ponerlo y ver lo que tienes. Puedes ponerle una contraseña y así saber que solo podrás entrar tú o la persona que tenga esa contraseña. Y eso creo que es un punto muy bueno. Luego también tenéis la versión de escritorio, que también os la dejo en la descripción. Pero bueno, si queréis movilidad y un gran almacenamiento, este yo creo que es una muy buena opción. Ya que está muy bien de precio. Mira, os dejo el enlace donde lo he comprado yo, que está a muy bien de precio. Y bueno, que vaya muy bien. Gracias por escucharme. Espero que te haya gustado este vídeo. Si es así, haz clic en me gusta y suscríbete al canal si no lo has hecho. Nada más. Nos vemos en un próximo vídeo. Un saludo.